Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'du. Fa inna khairal hadithi kitabullah, wa khairal hadyi hadyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa syarrul umuri muhdatsatuha, wa kullu bid'atin dhalalah, wa kullu dhalalatin finnar, amma ba'du. Sadhâjâ jamaah muslimat Al-Kautsar, sadhâjâ hadirat mustami'at rahimana wa rahimakumullah. Ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ sami-sami ngonjhughâghi rasa syukur dâ' ka hadiratèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna sampè' sa'at mangkèn bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ tettep kèngèng rahmat dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, tor jhughân kèngèng syafa'at dâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Langkong-langkong bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ èparèngè dâpa' dâ' ka tangghâl 11 bulân Ramadan. Berarti bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ampon melewati 10 hari pertama neng è bulân Ramadan, maso' neng è 10 hari yang kedua. Sè dhika-dhika ampon sami-sami èkaghâli, 10 hari pertama ka'dinto sè diberi gelar kalabân sebbhudhân rahmatullah. Sè 10 arè sè kapèng duwâ' èngghi ka'dinto maghfiratullah. Sè kapèng tello'na, 10 arè sè terakhir, èngghi ka'dinto sè èsebbhut kalabân itqum minan niran. Nah, dhâddhi kadhi ka'dinto. Bân polè, patot asokkor polè bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ èparèngè kalancaran è dâlem ngalaksana'aghi ibadah puasa tor rangkaian-rangkaian ibadah è dâlem bulân Ramadan ka'dinto ta' kalabân bâdâ hambatan, ta' kalabân bâdâ cocobân, tor jhughân ta' kalabân bâdâ rintangan. Artèna sanajjân bâdâ'â rintangan, ka'dinto merupakan rintangan yang insyaallah mudah untuk kita atasi. Dhâddhi ka'dinto sadhâjâna perlu dan harus disadari bahwa ka'dinto sadhâjâna merupakan rahmat dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, kasempadhân sa'at mangkèn bhâdhân kaulâ terro nerrossaghi dâri parpangghiyân sabellunna, dâri maqalah sè partama ngallè dâ' ka maqalah sè kapèng duwâ'. Maqalah sè kapèng duwâ'. Sè ka'dimma maqalah sè kapèng duwâ' ka'dinto menceritakan, langsung dibuka kalabân hadisèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kadhi ponapa dhâbuna Rasulullah? Qala Nabiyyu alaihi salatu wassalam. Rasulullah adhâbuwâghi, kadhi ponapa dhâbuna Rasulullah? "Alaikum bimujalasatil ulama." Sakodhuna, sakodhuna, jhâ' sakènga'a. Sakodhuna bâ'na rèya kabbhi. Bimujalasatil ulama, bergaul, along-polong sareng para ulama. Karena para ulama ka'dinto, èngghi dipungkiri atau tidak, para ulama ka'dinto merupakan warasatul anbiya, merupakan ahli waris dari para nabi. Para nabi ahli warisèpon èngghi ka'dinto para ulama. Penerussa para nabi diteruskan oleh sahabat, tabi'in, tabi'it tabi'in, auliya, sholihin, wal ulama, wa syuhada, wa sholihin. Ka'dinto. Samangkèn èngghi cara parètonganna sè bâdâ dâri dhâdhingghâlânna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, èngghi coma karè para ulama, para syuhada, para sholihin. Bân sè palèng ghâmpang untuk kita temui, èngghi ka'dinto para ulama. Pasèra sè èkoca' para ulama? Èngghi ampon sami-sami èkaghâli. Tantona bânnya' parètonganna. Sè èkoca' ulama ka'dinto bânnya' parètonganna. Mungkin secara bahasa, secara pemahaman, sè èkoca' ulama ka'dinto èngghi panèka orèng sè bânnya' menguasai tentang ilmu agama. Tapè lebih khusus lagi, lebih spesifik lagi, pengertian ulama ka'dinto, Siti Katiyah èdhâbuwâghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala sè bâdâ è dâlem Al-Qur'an, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Saongghuna, orèng-orèng sè lakar tako' dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, èngghi ka'dinto para ulama. Jadi, pengertiannya ka'dinto jhâ' sakènga'a ampon ada pengertian yang berbeda sekalipun sebenarnya sama. Orèng sè andi' èlmo, sè kalabân èlmona ka'dinto adhâddhiyâghi abâ'na sajân nambâi rassa tako' dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka'dinto yang disebut sebagai ulama. Bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ tidak boleh memberikan justifikasi, tidak boleh memberikan tuduhan dâ' ka ulama-ulama sè tantona mungkin bâdâ di antarana ulama-ulama sè tidak kita senangi. Tinggal, kita tidak usah ikut campur di dalam hal ka'dinto. Yang penting kita mengikuti ulama ka'dimma secara parètonganna bisa èpadhâddhi tategghudanna abâ', bisa èpadhâddhi paburuwanna abâ' è dâlem masalah hukum, è dâlem masalah keadilan, è dâlem masalah kebijaksanaan. Ka'dinto ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ atategghudan dâ' ka ulama ka'dinto tanpa harus menafikan, ta' kalabân ponapa, tidak, ta' kalabân menghinakan terhadap ulama-ulama sè laèn. Karena ponapa? Karena ulama ka'dinto jhughân bânnya' parètonganna è dâlem masalah madhabnya. Minimal ka'dinto ada empat madhab. Èngghi ka'dinto madhab sè èanot, sè ètoro' bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ, èngghi madhab Syafi'i, Syafi'iyah. Bâdâ jhughân madhab Maliki, bâdâ madhab Hanafi, bâdâ madhab Hambali. Palèng sakonè'na ka'dinto bâdâ empa' madhab. Tapè sè ètoro' bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ, èngghi ka'dinto madhab Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. "Alaikum bimujalasatil ulama," dhâbuna Rasulullah, "Sakodhuna bâ'na kabbhi rèya noro' bergaul dâ' ka para ulama." Ulama sè kadhi ponapa? Ka'dinto di dalam syarahnya, "Ail amilina," artèna ulama-ulama ka'dinto sè ngamallaghi. Ngamallaghi dâ' ka èlmona, ngamallaghi dâ' ka kebijaksanaanna, ngamallaghi dâ' ka, ponapa nyamana, dâ' ka sadhâjâ sè dhâddhi kabhutowanna masyarakat, sadhâjâ sè dhâddhi kabhutowanna ommat, ka'dinto dilaksanakan dengan sebaik mungkin. Karena ulama ka'dinto manabi ghi' lambâ', tor jhughân mungkin samangkèn ghi' bâdâ. Ulama ka'dinto bukan hanya menjadi pelariannya umat di dalam masalah hukum, tapè bânnya' jhughân orèng atambâ'â ècapo' panyakèt buru ka ulama. Pangaporana, orèng ècapo' èngghi panyakèt lahir batin, panyakèt secara bhâdhân, bâdâ orèng sè andi' panyakèt secara pikiran, alias pikiran ta' patè bârâs, èghibâ nyabis ka ulama. Lambâ' bânnya' sè kadhi ka'dinto. Sabâgiyân samangkèn jhughân pagghun bâdâ sè mengamalkan cara panèka. Ail amilina artèna ulama ka'dinto betul-betul mengamalkan dâ' ka ponapa-ponapa sè èkaandi', sè dhâddhi paparèngnga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terros, wastima'i kalamil hukama. Bân jhughân salaènna bergaul kalabân ulama, wastima'i kalamil hukama. Tor jhughân mèrengngaghi, èsto, mèyarsa'aghi, ngèdingngaghi dâ' ka dhâdhâbun-dhâdhâbunna ulama-ulama sè ahli hikmah. Ahli hikmah. Ponapa? Pasèra sè èkoca' ulama ahli hikmah ka'dinto? Ai, èngghi panèka al-alimina bidzatillahi ta'ala. Èngghi ka'dinto ulama-ulama sè ngaonèngè bidzatillahi subhanahu wa ta'ala, tentang, sakènga tentang kadhi ponapa sè sakodhuna bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ yakini tentang dzatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ka'dinto ngaghungè sifat sè kasebbhut kalabân Asmaul Husna sè 99, contona. Allah ka'dinto jhughân ngaghungè sifat è dhâlem aqaid sè 20 ka'dinto, bâdâ sifat wujud, qidam, baqa. mukhalafatuhu lil hawadisi, tor samacemma. Kita meyakini terhadap hal ka'dinto. Jhughân di dalam sifat yang wajib, ponapa nyamana? Bâdâ sè kasebbhut fi'lu kulli mumkinin aw tarkuhu. Allah Subhanahu wa Ta'ala berhak melakukan sesuatu atau meninggalkannya. Ka'dinto merupakan jhâ' sakènga kesimpulan dari dzatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè, jangan sampai kita berpikirkan, "Tafakkaru fi dzatillah, wa la tafakkaru fi khalqillah." Apa napa? "Tafakkaru fi khalqillah, wa la tafakkaru fi dzatillah." Bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ, jhâ' sampè' membayangkan tentang cangkolang-cangkolangnga, bentuknya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' sampè' membayangkan kadhi ka'dinto. Memikirkan dzat Allah Subhanahu wa Ta'ala, dzatnya Allah ka'dinto. Dzatus sifatil aliyah, sè ngaghungè, dzat sè ngaghungè sifat-sifat sè tèngghi. Lebbi tèngghi dâri cara parètongan sè padâ. Aponapa ma' ngoca' bâdâ parètongan sè padâ? Èngghi manossa. Ponapa nyamana? Allah Subhanahu wa Ta'ala andi' sifat nèserran, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Manossa jhughân bâdâ bânnya' sè nèserran. Tapè, kanèserranna Allah Subhanahu wa Ta'ala tettep ta' bisa èbhândhingngaghi kalabân kanèserranna manossa. Pagghun lebbi bânnya', lebbi rajâ, lebbi bhâghus, lebbi otama kanèserran sè dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. È ka'dimma orèng-orèng sè kasebbhut ka'dinto para ulama bân ahli hikmah, è antarana èngghi al-musibina, sè bhendher atabâna terros-menerros mencari kebenaran, terros-menerros menyampaikan kebenaran sè èkaonèngè, fi aqwalihim, è dâlem dhâdhâbunna, wa af'alihim, bân è dâlem perbuatanna, è dâlem tèngka lakona. Dhâddhi, para ulama, para hukama ka'dinto ahli hikmah. Dhâddhi, pokok lakar ulama sè saongghu-ongghuna, ulama akhèrat, ulamana Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka'dinto terus-menerus melakukan sesuatu yang benar, atau minimal berusaha untuk selalu melakukan yang benar. Abâ' ampon yakin ka'dinto lalakon sè bhendher, berdasarkan ayat Al-Qur'an, berdasarkan hadisèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, èngghi ngèrèng diamalkan. Nah, dhâddhi kadhi ka'dinto. Fa innallaha ta'ala, karna saongghuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, yuhyil qalbal mayyitah, bhâkal maodi' dâ' ka atè sè matè. Naudzubillah, moghâ-moghâ atèna bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ dhâddhiyâ atè sè ros-terrosan èpaodi' sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Polana bilâ ampon atè matè ka'dinto ampon jhâ' sakènga'a ghâmpang tabâlâccar abâ' dâ' ka parkara-parkara sè ta' èkaridhoi sareng ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto maodi' dâ' ka atèna manossa sè matè, èpaodi' kalabân ponapa? Binuril hikmati, kalabân cahaya, kalabân tera'na hikmah. Nah, ka'dinto disyarahkan kembali, ponapa sè èmaksod hikmah ka'dinto? Ai, artèna, al-ilmin nafi'i, èngghi ka'dinto èlmo sè manfaat. Dhâddhi, èlmo, ghân ka'dimma bânnya'na, ghân ka'dimma sakonè'na, pokok ka'dinto èamallaghi, ka'dinto ampon maso' dâ' ka èlmo sè manfaat. Kama yuhyil ardal maitatah, dhikadhiyâ nalèkana Allah Subhanahu wa Ta'ala maodi' dâ' ka tana sè matè, tana sè kajâl, tana sè gersang. Ka'dinto èpaodi' sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, bima'il mathari, kalabân toronna aèng ojhân. Dhâddhi, kadhi ka'dinto, Allah ghâmpang manabi coma maodi'a atèna manossa sè ampon matè. Jhâ' sakènga'a ta' malarat. Ta' malaraddhâ èngghi ghâmpang dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhikadhiyâ ghâmpangnga maodi' tana sè matè, tana sè kajâl. Wa fi riwayati Tabrani, bân dâri hadis sè èriwayattaghi, bân dâri dhâdhâbun sè èriwayattaghi sareng Imam At-Tabrani, an Abi Hanifata, dâri Imam Abu Hanifah, kadhi ponapa dhâbuna? "Jalisul kubara'a." Apolonga bâ'na kabbhi, bergaullah bâ'na kabbhi rèya, al-kubara'a, dengan para pembesar, dâ' ka orèng-orèng sè, ponapa nyamana, silakan duduk along-polong bân orèng-orèng sè al-kubara, orèng-orèng sè rajâ, pangrajâ, orèng-orèng sè cangkolang-cangkolanga sè andi' jabatan. Tapè, "Was'alul ulama'a," tapè bâ'na rèya mon anya-tanya'a, atanya dâ' ka para ulama. "Wa khalitul hukama," bân agaula bâ'na kabbhi rèya al-hukama, dâ' ka ulama-ulama sè ahli hikmah. È riwayat laèn ka'dinto tettep è dâlem dhâbuna Imam Abu Hanifah, "Jalisil ulama'a," toju'a bâ'na kabbhi. Nah, ka'dinto di dalam bentuk fi'il amar sè tunggal. Ento sè partama ka'dinto fi'il amar sè jama'. "Jalisil ulama'a," toju'a bâ'na kabbhi, along-polonga bâ'na kabbhi bân para ulama, "wa shahibil hukama," bân nganca'ana bâ'na kabbhi dâ' ka ulama-ulama sè ahli hikmah, "wa khalitul kubara," bân apolonga bâ'na kabbhi rèya al-kubara, dâ' ka orèng-orèng sè tèngghi, sè rajâ dârâjhâddhâ. Langkong-langkong apolong bân orèng sè tèngghi dârâjhâddhâ è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Fa innal ulama'a," karna saongghuna ulama ka'dinto, "salasatu aqsamin," èngghi ka'dinto terbagi menjadi tiga bagian. Sè partama, al-ulama'u bi ahkamillah, èngghi ka'dinto orèng-orèng, artèna para ulama-ulama sè alim tentang di bidang bi ahkamillahi, di bidang ilmu-ilmuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, para ulama ka'dinto bânnya' parètonganna. Sè partama èngghi ulama sè alim di dalam membidangi ilmu-ilmuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilmu syariah, ilmu tasawuf, ilmu fikih, ilmu nahwu, tor samacemma. Langkong-langkong è dâlem masalah penetapan hukum Islam. Wa hum, orèng-orèng sè kasebbhut ashabul fatwa, èngghi ka'dinto ulama-ulama sè ahli fatwa. Dhâddhi ahli fatwa èkabhuto pendapatta, èkabhuto keputusanna di dalam menetapkan hukum syariah. Artèna, èkabhuto ommat kaangghuy dhâddhi patanya'anna ommat, paburuwanna ommat kaangghuy atanya di dalam masalah hukum-hukum Islam. Sè kapèng duwâ', wal ulama'u bidzatillah, èngghi ka'dinto para ulama sè alim bidzatillahi subhanahu wa ta'ala faqat, èngghi ka'dinto tentang keterangan-keterangan tentang zat Allah Subhanahu wa Ta'ala, penjelasan-penjelasan tentang zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ka'dinto ngaghungè sifat Ar-Rahman. Kadhi ponapa sè èkoca' sifat Ar-Rahman? Èngghi Maha Pengasih. Semua orang tetap dikasih karena Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha Pengasih. Dikasih sadhâjâna, èparèngè sareng ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik orèng sè aibâdâ, orèng sè ta' aibâdâ, ka'dinto sadhâjâna pagghun èparèngè sareng ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buktèna, sobung. Dhâggi' bâdâ orèng sè asolat bân sè ta' asolat, sè asolat kennyang, pas sè ta' asolat lapar, sobung. Mala bisa-bisa akennyangan sè ta' asolat. Ka'dinto wewenang atabâna kakobâsaan di dalam zatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Maha Ar-Rahim, Allah Maha Nèserran. Èngghi sadhâjâna èkanèserrè jhughân sareng ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadhâjâna. Tapè, di dalam masalah Ar-Rahim ka'dinto, Allah Maha Pengasih, sadhâjâna dikasih. Tapè, Allah Maha Penyayang, tapè ta' sadhâjâna disayang sareng ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng tekka aibâdâ'â, ta' aibâdâ'â, pagghun dikasih kesempatan kaangghuy bernapas, èparèngè nyabâ, saèngghâna bisa akalebbu' kalabân samporna. Èparèngè kasèhadhân, poko' usaha kaangghuy sehat, tekka'a ta' abhâjâng, Bahkan tekka'a orèng kafir sakalipun, ka'dinto lakar èparèngè kasèhadhân. Bahkan bisa-bisa asèhadhân ètèmbhâng orèng Islam. Tapè untuk masalah ar-rahim, Allah Maha Penyayang, tidak semua orang disayang. Pasèra orang yang akan disayang oleh Allah? Èngghi tantona orèng-orèng sè takwa. Pasèra sè èkoca' takwa? Imtithalu awamirillah wajtinabu nawahihi. Èngghi ka'dinto orèng-orèng sè malaksanakan parèntahèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, tor ajhâuwi laranganna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto perincian, ponapa nyamana, pengertian daripada takwa. Bân orèng sè kadhi ka'dinto sè bhâkal disayang sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon ghun urusan èberri'na, sadhâjâna èparèngè sareng ajunanna Allah. Bahkan orèng sè menghina dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala sakalè, ka'dinto tettep dikasih, tettep èrèng-parèngè sareng ajunanna Allah. Tapè kodhu sadar, paparèng ka'dinto bisa-bisa aropa istidraj. "Wa sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun." Bân bâ'na rèya bhâkal èberri'i istidraj, bhâkal èsolak dâri arah-arah sè ta' èkataowè bâ'na kabbhi. Apangrasa sè ètarèma aropa rejhekkè. Misalla, usahana lancar, usahana bhâjjhrâ lako ontong malolo, sementara abâ'na ta' bhâjheng aibâdâ. Mungkin abâ'na ghi' tettep apangrasa rejhekkè. "Duh, Allah aparèng rejhekkè malolo ka sèngko'. Alhamdulillah." Padahal abâ'na ta' aibâdâ, padahal abâ'na, jhâ' ko sè ngoca' ta' aibâdâ, lampot kaangghuy aibâdâ. Abhâjângnga mon lesso ta' abhâjâng, mon ta' lesso èngghi buru abhâjâng, misalla. Pas apangrasa ka'dinto sebagai rejhekkè, ampon, jhâ' angghep rejhekkè, ka'dinto bisa-bisa merupakan istidraj. "Wa sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun." Abâ'na ta' abhâktè dâ' ka ajunanna Allah, sementara kaodi'ânna tennang, damai, rejhekkèna lancar, kabhutowanna ta' pernah korang. Nah, ka'dinto kodhu ngastètè abâ', jhâ' sampè' apangrasa ka'dinto paparèng sè aropa paparèng dâri ajunan Allah. Bhender lakar bhâreng èparèngaghi sareng ajunan Allah sakèng berupa istidraj. Bân ka'dinto ulama-ulama sè bisa menjelaskan, sè onèng tentang dzatullah, tentang dzat-dzatèpon Allah. Wa hum al-hukama, bân ulama-ulama sè kasebbhut al-hukama èngghi panèka sè ulama sè ahli hikmah. Fa fi mudakhalatihim, bân di dalam kita bergaul dengan mereka, bergaul dengan ulama ahli fatwa, bergaul dengan ulama ahli hikmah, ka'dinto tahdzibun lil akhlaqi, bhâkal dhâddhi pendidikan dalam masalah akhlak, dalam masalah ponapa nyamana tata krama. Li'annahum asyraqat qulubuhum, karena ulama-ulama sè kasebbhut asyraqat qulubuhum, bercahaya, bersinar atè-atèna orèng-orèng sè kasebbhut, ulama-ulama sè kasebbhut, bersinar kalabân ponapa? Bersinar kalabân bima'rifatillahi. Sè partama bersinar kalabân ma'rifatullah. Sè kapèng duwâ'na, wa asyraqat asraruhum bi anwari jalalillah. Bân jhughân bersinar, bercahaya asraruhum, rahasia-rahasianya, karena para orèng-orèng ahli hikmah, ulama ka'dinto, sadhâjâna ada kerahasiaan antara hubunganna abâ'na dhibi' sareng ajunanna Allah, bân hubunganna abâ'na dhibi' terhadap sesama manusia. Ka'dinto dhâng-sakadhâng ada yang dirahasiakan, saèngghâna bânnya' di dalam riwayat-riwayat ka'dinto bânnya' diceritakan bahwa bânnya' ulama ka'dinto seakan-akan menampakkan dirinya sebagai orèng miskin, menampakkan dirinya sebagai pengemis, bahkan menampakkan dirinya sebagai orèng sè rosak. Insyaallah, è dâlem parpangghiyân ri'-bâri'na ka'dinto, mon ta' kalèrowa sempat èkacarèta. Jhâ' bâdâ ulama sè menampakkan dirinya ka masyarakat, sampè' masyarakat ka'dinto menganggap ulama sè kasebbhut èangghep sebagai ahli zina. Lastarè ri'-bâri'na ta' èngghi èkacarèta. Èngghi, punten. Punten, ghi. Nah, èngghi. Bâdâ ulama ka'dinto ta' èngghi, bâdâ ulama. Ghâl parkara marè èkacarèta sebagai pengingat kembali. Ulama ka'dinto ampon menampakkan diri sebagai orèng jhubâ' ka masyarakat, tapi hubungannya dengan Allah tetap murni. Menampakkan sebagai orèng jhubâ', cangkolang-cangkolangnga, dan kaulâ laju nyebbhudhâ kasarra karna lakar ta' onèng ka bhâsa alossa. Ulama ka'dinto segghut jhughân entar ka cangkolang ka'dinto, entar ka senno'. Mon ètangalè orèng kan bâdâ ulama entar ka senno' kan dâ' remma ca'na sè orèng. Bit-abit, bit-abit, sè ulama panèka entar ka tokang judi. Along-polong yèn atoju' neng è tokang judi. Bit-abit entar ka panèka, ka panèka, ka panèka, ka panèka, ka cem-macem, cem-macem kajhubâ'ân. Saèngghâna, dâri jhubâ'na nyamana ulama ka'dinto di mata masyarakat, sampè' masyarakat ka'dinto ta' endâ' kaangghuy nyambhâjângaghi polana ampon èangghep orèng sè jhubâ', budhu, tor samacemma. Nah, padahal ka'dinto waliyullah, walina Allah, sè lakar èpasamar, wali abdal, sè èpasamar sareng ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' ingin menampakkan kewaliannya di hadapan manusia, tapè terro dhâddhiyâ wali sè lakar èkaparaddhuwi sareng ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah, dâri ka'dinto ampon. Saamponna adhingghâl, sè ghupo ka'dinto bânnè pèra' bhângsa malaèkat. Sadhâjâna ka'dinto ampon timbul, bahkan è dâlem riwayat ka'dinto, Rasulullah ka'dinto hadir è dâlem mèmpèna pamimpin, è dâlem mèmpèna rato sè mamimpin neng è daerah panèka. Apa rèng onèng? Jhâ' saongghuna orèng sè anyama panèka waliyullah. Nah, sè ratona ka'dinto ta' parcajâ. Jhâ' ampon lakar onènga bân arèna èngghi entar ka senno', entar ka pajudiyan, entar ka kennengngan napa nyamana, nom-ènoman. Satengnga ta' parcajâ, tapè ka'dinto para malaèkat jhughân berbaris-baris kaangghuy nyoladdhâghi, karna ka'dinto lakar walina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Samponna ka'dinto terbongkar, terbongkar ponapa yang menjadi rahasianya. Nalèkana cangkolangnga entar ka senno', sè ulama ka'dinto aparèng obâng, aparèng obâng ka senno'. "Yâ, engko' aberri'â pèssè ka bâ'na. Biyasana bâ'na samalem arèya narèma bârâmpa tamoy?" "Oh, biyasana narèma rèng kaduwâ," misalnya. "Bârâmpa jârèya biayana?" "2 dinar, 2 dirham," misalnya. Dhâddhi, èparèngè ongghu obâng 2 dirham. "Sè penting bâ'na malem satèya ta' osa narèma tamoy, yâ, la marè bâjâr pon sèngko'." Parèng obâng saka'dinto. Saèngghâna ka'dinto mencegah seseorang untuk melakukan maksiat. Saka'dinto jhughân nalèkana entar ka kennengngan pajudiyan. Bilâ entar ka kennengngan pajudiyan, èngghi, kadhi ponapa orèng-orèng sè judi, bâ'na biyasana mon samennangan bârâmpa? Sèttong ètanya'aghi bilâ karè mennang bârâmpa, bilâ karè mennang bârâmpa, terros. Èngghi pas èdu'umè obâng. "Iyâ, tina bâ'na ta' osa maèn judi. Arèya la èberri'i pèssè bâ'na mon sèngko' kalabân jumlah sè padâ bân mennang." Dhâddhi, ta' osa amaèn, la mennang kaadâ'. Èngghi dhâddhi bubar ongghu ta' amaèn judi. Saèngghâna ampon menggagalkan seseorang untuk melakukan maksiat dâ' ka ajunanna Allah. Saka'dinto jhughân orèng sè bu'-mabu'an, sè samacemma-samacemma, èngghi kadhi ka'dinto. Bân ka'dintona èpasamar ka orèng laèn, kecuali kepada orang-orang yang bersangkutan. Tor jhughân sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala tantona. Sobung sè bisa samar dâ' ka ajunanna Allah. Saèngghâna ka'dinto masyarakat secara umum menganggap ulama panèka èangghep, ta' èangghep ponapa nyamana, ta' èangghep orèng soleh, malah èangghep orèng rosak. Sampè' orèng-orèng ta' kenceng kaangghuy nyoladdhâghi. Terros jhughân ghellâ' manabi èdhâbuwâghi, "Wal ulama'u tsalatsatu aqsamin," ka'dinto saterrossa, "Wal ulama'u" polè bil qismaini, terbagi menjadi dua bagian. Bâdâ bâgiyânna ulama ka'dinto. Wa hum al-kubara, sè partama èngghi ka'dinto ulama-ulama rajâ. Ulama-ulama rajâ. Fa inna mukhalathata ahlillahi, karna saongghuna bergaul kalabân orèng-orèng sè ahli, ahli terhadap Allah dalam perhitungannya, ahli terhadap sadhâjâna sè ètantowaghi sareng ajunanna Allah, ahli terhadap ilmunya Allah, ahli terhadap hikmah-hikmahèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, ahli di dalam masalah, ponapa, menjelaskan tentang zat Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik melalui Asmaul Husna, melalui Asmaul A'zam. Karena bâdâ asma-asmana Allah ka'dinto sè tidak termasuk di dalam Asmaul Husna. Sè kasebbhut kalabân Asmaul A'zam. Bâdâ Al-Hannan, Al-Mannan, As-Sattar, tor samacemma. Ka'dinto asmana Allah jhughân, sakèng tidak tertulis di dalam Asmaul Husna. Bân ulama ka'dinto bâdâ dua bagian. Sè partama èngghi ka'dinto ulama-ulama rajâ. Fa inna mukhalathata ahlillahi ta'ala, karena saongghuna ketika kita bergaul dengan orang-orang yang ahli di dalam hal ketauhidan, di dalam hal qudratullah dan semacamnya, ka'dinto taksibu ahwalan saniyatan. Ka'dinto bisa memperoleh keadaan yang mulia. Artèna bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ, nalèkana senneng bergaul dengan para ulama, senneng jhâ' sakènga along-polong sareng para ulama, ka'dinto bhâkal ngaollè hadiah dâri ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala, aropa ahwalan saniyatan. Èngghi ka'dinto aropa kabâdâ'ân sè molja. Molja è ajunanna Allah. Tinggal tekka aca'na manossa èangghep orèng sè ta' molja. Tinggal tekka aca'na manossa èkoca' orèng sè rendah. Sakèng sarenda-rendana manossa manabi ampon dimuliakan sareng ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka'dinto sobung sè bisa marendhâ polè. Sanajjân cara parètongan kamanussaan tettep abâ' memposisikan diri di bawah. Bân nalèkana abâ' memposisikan diri di bawah, artèna ta' ghi' matèngghi abâ' ka'dinto nalèkana bâdâ è dhunnya, maka neng akhèrat ka'dinto sè bhâkal èpatèngghi sareng ajunanna Allah. Bhâkal kèngèng kabâdâ'ân sè molja. Wan naf'u bil lahzi fauqan naf'i. Bân mengambil manfaat Bân mengambil manfaat ka'dinto tentang, ponapa nyamana, nalèkana abâ' ka'dinto introspeksi, kita mengambil manfaat dari berintrospeksi diri. Berintrospeksi tentang bâgiyânna abâ', abâ' ka'dinto sakodhuna neng è alam dhunnya aghuli kadhi ponapa? Abâ' ka'dinto neng è alam dhunnya sè sakodhuna acaca kalabân caca kadhi ponapa? Ka'dinto merupakan bagian dari tèngkana abâ' sè bisa adhâddhiyâghi manfaat. Bân kamanfaatan è dhâlem ka'dinto fauqan naf'i bil lafzi. Ka'dinto dârâjhâddhâ lebbi tèngghi ètèmbhâng manfaaddhâ acaca, manfaaddhâ caca, kata-kata. Dhâddhi, carètana, bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ memberikan manfaat secara tindakan, ka'dinto lebbi rajâ kaotama'anna ètèmbhâng aberri' manfaat dalam kata-kata. Ghân aparèng manfaat dhâri kata-kata bhâi ka'dinto ampon rajâ, ponapa polè pas aparèng tindakan. Artèna, mon ècontowaghi ka kabâdâ'ân nyata, bâdâ orèng andi'â karja. Èngghi salaènna sakodhuna ka'dinto èngghi tantona lakar bhuto biaya. Bân bâdâ ka'dinto orèng sè nyombhâng usulan, nyombhâng saran, nyombhâng pendapat. Oh, pendapat ampon bhâghus, oh, ètarèma karna bhâghus. Ka'dinto ampon bhâghus. Tapè lebbi bhâghus polè, nalèkana pendapatta ka'dinto disertai dengan gerakan nyata. Oh, sè nyaman acarana bâ'na jârèya, walimana bâ'na jârèya ngatorè kèyaè kaangghuy aceramah. Maollè dhâddhi akad nèka sè sajân samporna bitonganna, bâdâ nasehat-nasehatta ulama. Ka'dinto kan usulan cangkolang-cangkolangnga, coma Parembhâghân dâri colo', dâri lisan. Tapè, lebbi nyata polè, iyâ dinah mara. Jhâ' bârâmpa sè èatorraghiyâ ka kèyaèna, engko' nyombhângnga saparo, engko'. Wah, misalnya. Kan itu kan tindakan bukan hanya di mulut saja. Kan pendapat di mulut bhâi ka'dinto ampon pendapat sè saè, ponapa polè pas sampè' direalisasikan dalam bentuk yang nyata. Ka'dinto èngghi lebbi otama. Faman nafa'aka, sapa-sapa orèng sè ngala' manfaat dâri bâ'na, li hadhihi, karna along-polong, sapa-sapa orèng sè bisa bermanfaat, sè bisa bermanfaat, bisa memberi manfaat dâ' ka bâ'na, jhâ' sakènga'a. Faman nafa'aka, sapa-sapa orèng sè bisa memberikan manfaat dâ' ka bâ'na, lahdhuhu, bercampurnya, berkumpulnya dengan orèng sè kasebbhut, ghân apolong bhâi ka'dinto bisa dhâddhiyâghi manfaat, nafa'aka lafdhuhu, tantona dhâdhâbunna kèyanna bhâkal dhâddhi dhâdhâbun sè manfaat. Artèna, orèng sè bisa memberikan tindakan nyata yang lebih manfaat, ka'dinto jhughân tantona dhâdhâbunna jhughân dhâddhi dhâdhâbun sè manfaat. Wa man la, fala, bân orèng sè ta' cara jârèya, maka ta' bhâkal tèbâ, ta' bhâkal adhâtengngaghi manfaat. Wa kana, bân bâdâ Imam As-Suhrawardi ka'dinto yatufu fi ba'di Masjidil Khaifi. Ka'dinto berkeliling fi ba'di Masjidil Khaifi, è dâlem sala sèttong masjid. Ponapa ka'dinto? Bi Mina, è kottha Mina. Sè ka'dimma? Imam sè kasebbhut ka'dinto, yatasaffahul wujuh. Èngghi ka'dinto saling ngabâssaghi, memperhatikan terhadap wajah-wajah sè bâdâ, sè entar dâ' ka masjid. Artèna sabbhân bâdâ orèng sè entar dâ' ka masjid sè èmaksod ka'dinto pas èabâssaghi orèngnga. Bâdâ orèng laèn polè èpanteng orèngnga. Cangkolang-cangkolangnga ka'dinto diperhatikan. Maka faqila lahu fihi, maka pas èdhâbuwâghi fihi, è dâlem hal kasebbhut, è dâlem masalah memperhatikan wajah-wajah orèng sè entar ka masjid ka'dinto, faqala, maka pas adhâbu. Kadhi ponapa dhâbuna? "Inna lillahi ibadan." Saongghuna Allah Subhanahu wa Ta'ala ngaghungè kabulâ. Saongghuna Allah Subhanahu wa Ta'ala ngaghungè kabulâ, memiliki seorang hamba. "Idza nadharu ila syakhsin," nalèkana kabulâ sè kasebbhut mandheng ngoladhi dâ' ka seseorang, "aksabu sa'adatan," maka akan menghasilkan kebahagiaan. Artèna, nalèkana bâdâ, ada kalanya, bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ mandheng dâ' ka orèng sè maso' ka masjid, akan timbul kebahagiaan di dalam hati. "Duh, sennengnga ta' iyâ orèng jârèya alako bhâjheng ka masjid. Dâ' remma jhâ' sakènga sèngko' rèya bisa bhâjheng kèya ka masjid," ka'dinto akan mendatangkan kebahagiaan. Baik ka'dinto è dâlem hal ka masjid otabâna è dâlem hal-hal laèn. Dhâng-sakadhâng orèng bhidhâ, ampona parètonganna abâ' ka'dinto bhidhâ. Karna ponapa? Abâ' ka'dinto dhâng-sakadhâng bisa menilai. Tapè sè bisa ènilai abâ' ka'dinto coma sè bisa ètangalè kalabân cangkolang-cangkolangnga, sè bisa ètangalè kalabân mata. Tangalè orèng misalnya, dengan penampilan, èngghi padâna penampilan berandalan, sakejjhâ' aghi' bâdâ orèng lèbât, bâdâ berpenampilan, berpakaian seperti pakaiannya seorang santri, sèpa'. Nah, ka'dinto, atè jhughân bisa menilai. Bân ka'dinto, salah satunya bisa mendatangkan kebahagiaan dâ' ka abâ'. Èngghi tantona mon ka bâ'-abâ'ân bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ selaku orèng sè lakar terdidik di dalam masalah agama, tantona sè bhâkal adhâtengngaghi kabhunga'an nalèkana ngabâssaghi orèng sè jhâ' sakènga berpenampilan baik, berpenampilan seperti santri, sopan, tor samacemma. Ètèmbhâng nangalè berandalan. Ghâllu ca'-oca'an, asennengngan nangalè santrè ètèmbhâng nangalè bherandhâlân, ghâllu pon acara kasarra. Padahal manabi secara batinnya sami-sami ta' onèng. Bisa bhâi orèng sè berpenampilan bherandhâlân ka'dinto teppa' ka orèng sè ahli ibadah, sakèng coma ta' èpanampa'. Bisa-bisa orèng sè berpenampilan santrè, berpenampilan sebagai kiai, tapè ongghuna atèna ngajhâ lalat kessannaghi. Atèna lebur merampas hak orang lain. Atèna lebur aghibah, lebur afitna'an, tor samacemma. Nah, dhâng sakadhâng kadhi ka'dinto, karena penampilan secara zahir ka'dinto tidak bisa dijadikan sebagai patokan utama untuk menilai seseorang baik atau tidak. Karena kadhi ka'dinto bânnya', insyaallah bânnya' ampon kadhâddhiyân di antara bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ. Nangalè orèng ma' penampilanna katon ahli ibadah, penampilanna katon ponapa, ponapa tor samacemma, tapè ongghuna atèna ngajhâ lalat kessannaghi. Ta' ngastètè è dhâlem masalah halal haram. Ta' peduli ka'dinto aropa'aghi parkara sè hak ponapa parkara sè batil, pokok sè penting èkarassa senneng ka abâ', èghârâp. Nah, dhâddhi ka'dinto sadhâjâna kita jangan hanya menilai dari penampilan zahir yang bisa kita lihat. "Fa ana atlubu dzalika," bân dhân kaulâ, ca'na imam sè è attas ka'dinto, "atlubu dzalika," nyarè parkara-parkara sè kasebbhut. Artèna, lakar nyarè dâ' ka parkara-parkara sè adhâddhiyâghi senneng dâ' ka abâ'. Adhâddhiyâghi senneng dâ' ka abâ' nalèkana nangalè orèng bhâkal ngalakonè ibadah dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna ka'dinto sè èabâssaghi ka'dinto orèng sè entar ka masjid. Qala an-Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam adhâbuwâghi, "Saya'ti zamanun ala ummati," bhâkal dâteng, bhâkal tèbâ sèttong bâkto, sèttong zaman, "ala ummati," dâ' ka ommaddhâ sèngko', "yafirruna minal ulama," sè orèng-orèng bânnya' menghindar, bânnya' menjauh, majhâu dâri para ulama, "wal fuqaha," bân majhâu dâri ahli-ahli fikih, dâri ahli-ahli hukum. Artèna, abâ'na ka'dinto ta' peduli, abâ'na ka'dinto tekka'a ta' ngartè dâ' ka urusan agama, ta' èpèkkèrè. Sè penting bisa odi' nyaman neng è dhunnya. "Wal fuqaha," bân ahli fikih ka'dinto ta' peduli lagi hukum atas apa-apa yang dilakukan, ka'dinto ta' peduli lagi. Ta' harama, ta' halala, sè penting pokok nyaman, èghârâp. Orèng-orèng sè kadhi ka'dinto dhâbuna Rasulullah, "Fayabtaliyahumullahu bi tsalasi baliyatin." Maka orèng-orèng sè kasebbhut ka'dinto bhâkal èuji, bhâkal ètèbhânè musibah sareng ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân tello' macem bhâlâi. Ulaha. Sè partama èngghi ka'dinto, "Yarfa'ullahul barakata min kasbihim." Allah Subhanahu wa Ta'ala bhâkal manyèngla, bhâkal ngangka', bhâkal mowang dâ' ka kaberkadhân, dâ' ka barokah, "min kasbihim," dâri usahana. Bhendher lakar ausaha, hasèlla bânnya', sakèng tadâ' barokana. Bilâ tadâ' barokana, èngghi sabânnya'-bânnya'na ta' èkarassa nyamanna. Onèng-onèng ollè hasèl langsung saarè ollè 5 juta misalla. Sakèng pas ta' èkarassa nyamanna bâlâkka', ta' èkabelli nèka, ta' èkabelli panèka, onèng-onèng pas bâdâ panggilan dokter. Bilâ bâgi ka dokter, adâ' jhâng burungan. Sè biyasana èkennèng kabelli sapè sambelli nyaman mon ghuna sabulân, mon sakaluwarga sabulân kan ta' kèra èabi' sapè sèttong. Ta' togghâl kalabâu dhâggingnga. Nah, ka'dinto onèng-onèng pas tèbâ ka laèn sè jhâ' sakènga sè ta' èkarassa nyamanna dâ' ka abâ'. Onèng-onèng pas ècapo' tèpo. Dhâddhi, èangka' barokana sareng ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè kapèng duwâ'na, bhâlâi sè kapèng duwâ' èngghi ka'dinto, Yusallitullahu ta'ala alaihim sultanan dhaliman. Bhâkal èparèngè pamimpin sareng ajunan Allah, orèng-orèng sè majâu dâri ulama, orèng-orèng sè majâu dâri para fuqaha ahli fikih, bhâkal èparèngè pamimpin sultanan dhaliman. Èngghi ka'dinto kalabân pimpinan, kalabân pangowasa sè dhalim, sè bengngès, sè kaniaja, sè ca'na bahasa samangkènna sè koca' sè diktator. Sè kapèng tello'na, watsalisatu, bân sè kapèng tello'na, yakhrujuna minad dunya bi ghairi iman. Na'udzubillah, ka'dinto sè palèng palangnga. Palèng palangnga ka'dinto pas èpakalowar sareng ajunanna Allah dâri dhunnya, artèna nalèkana ampon atinggal dhunnya, nalèkana ampon matè, ka'dinto bi ghairi iman, ta' kalabân abhâkta iman. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillahi min dzalik. Moghâ-moghâ bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ èparèngana'a tettep koko, kowat di dalam menjaga keislaman tor keimanan bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ. Saèngghâna bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ bisa terhindar dari lalakon-lalakon kamaksiatan. Sanajjân ta' bisa terhindar secara total, minimal bisa mengurangi dari lalakon-lalakon dhusana bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ. Manabi laju ngoca'a total, sana sobung sè total, pagghun bâdâ lalakon dhusa sè èkalako è dâlem rè-saarèna bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ. Nah, bân lalakon-lalakon dhusa ka'dinto, èngghi kadhiyâ sè ampon sempat dhân kaulâ jhughân memperincikan. Bâdâ dhusa sè èkapangrasa, bâdâ dhusa sè ta' èkapangrasa. Bâdâ dhusa sè èsangajâ, bâdâ dhusa sè ta' èsangajâ. Nah, ka'dinto sè parlo èpènta sadhâjâ saporana dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Langkong-langkong dhusa sè ta' èkapangrasa. Mon dhusana èkapangrasa, pas dhuli sadar, biyasana pas dhuli atobhât. Mon pas ta' pangrasa, ka'dinto, pangrasana alako ibadah terros, pangrasana alako kabhâghusân, sakèng ongghuna alakonè parkara-parkara sè adhâtengngaghi kabhuntowanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna ghudhâ'ânna sètan, sètan panèka pènter. Sètan panèka pènter. Èngghi karna lambâ' lakar sètan ghi' ta' ingkar dâ' ka ajunanna Allah. Sètan panèka ghuruna para malaèkat. Malaèkat aghuru ka sètan, lambâ' ka Iblis. Sè dhâddhi ingkarra, èngghi karna ta' endâ' asojud dâ' ka Nabbhi Adam. Sètan ka'dinto pènter. Ghi' è jhâmanna Rasulullah bâdâ sala sèttong sahabat. Asmana manabi ta' kalèro Abdullah bin Ummi Qatadah. Ka'dinto ampon seppo towa, èngghi, bilâ seppo ampon towa ta' èngghi ongghu. Seppo, cangkolang-cangkolang ta' abâs, buta. Pernah entara ka masjid, mangkadhâ ka masjid, dâlem kabâdâ'ânna sè cangkolangnga sè buta, sè ta' abâs. Ka'dinto pas labu. Labu, èngghi. Èngghi terros ampon. Bilâ kalagghuwânna polè mangkadhâ ka masjid, ka'dinto sè Abdullah bin Ummi Qatadah ka'dinto èsanderri pemuda, èsanderri dhât-ngodâdhân. Ka'dinto pas membimbing, nonton, ètonton sampè' dâpa' dâ' ka masjid, saèngghâna parjhâlânanna ka'dinto salamet. Terros ka'dinto bân arèna rutin pemuda ka'dinto dâteng kaangghuy nonton Abdullah bin Ummi Qatadah ka'dinto, saèngghâna pas lancar ibadana. Saèngghâna pas timbul tanda tanya, "Bâ'na sapa rèya, Cong? Ma' kosènè'è pèla' ghâllu ka sèngko'?" Tinggal ponakè jhâ' nya'-tanya'an. Terros, terros, ollè-ollè sabulân, 2 bulân atanya polè, "Enjâ' ro bâ'na sapa ro, Cong? Ana'na sapa ro? Mè' pola engko' kennal ka eppa'na bâ'na, otabâna ta' kennal ka eppa'na, mè' kennal ka kaèna," jhâ' sakèng. Tinggal ponakè, torè ampèyan èyaterra bhâi ka masjid, laju bân arè mon kaulâ. Terros, terros, terros sampè' berjalan bertahun-tahun, akhirnya ka'dinto atanya polè. Saèngghâna masa atanya, "Bâ'na rèya sapa, Cong? Ma' kosè pèla' ghâllu ka sèngko' ro? Engko' kosè sampè' ta' tao jhâ' dâ' remma carana akalangkonga ka bâ'na. Sapa ro bâ'na, Cong? Mara mon satèya kabâlâ." Èngghi, ampèyan ta' sèyala mon onèng pasèra kaulâ. Iyâ, enjâ', enjâ' ta' sèyala. Ma' sèyala jhâ' bâ'na rèya pèra' ka sèngko'. Kaulâ panèka Iblis. Astaghfirullahaladzim. Iblis. Ma' pas bisa mapèla' ka sèngko' è dâlem aibâdâ bâ'na. Mon lakar Iblis. Nah, kènga'è, pan-saponapan taon sè tapongkor ampèyan sè pernah entara ka masjid pas labu? Enga' ampèyan ghi? Oh iyâ, iyâ, enga', enga', enga'. È bâktona ampèyan labu ghânèka, ca'na sè Iblis. Dhusana empèyan saparo èsapora sareng ajunanna Allah. Dhâddhi empèyan pon dhusana lowang saparo. Bâkto ghânèka. Kan kaulâ ngater ka empèyan ka masjid, ètonton sopajâ ta' labu polè. Kaulâ kabâter, mon empèyan labu polè, pas dhusana èsapora polè saparona, kan pas ghemmet empèyan ta' andi' dhusa. Nah, ghânèka kal-akalanna iblis. Dhâddhi, kadhi ka'dinto. Ka'dinto di dalam tindakan apa iblis, bâdâ è dalam perasaan. Perasaan kadhi ponapa? Misalnya, orèng è dalam masalah ibadah ka masjid. Dâteng ka masjid, kol 1:30, 2:30 dâteng ka masjid. Terros pas ngabâs sampè' kol 3. Dâ' emma ghâ tatangghâ rowa ma' tadâ' ongghâ ka masjid. Terros, terros, terros. Sehingga ka'dinto akan timbul pikiran. Nalèkana ampon aibadah, sacem-macem ibadah èlakonè neng è masjid. Dzikir, maos Al-Qur'an. Ka'dinto sadhâjâna cara parètongan akal, ibadah sè bhâghus, lalakon bhâghus. Sakèng pas nganggebbhâ, èangghep orèng laèn pas tadâ' padâ bân abâ' dhibi' èkowa. Ka'dinto sè adhâddhiyâghi kabhunduwân dâri ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto permainanna iblis. Bahkan, jhâ' kosèn kadhi bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ sebagai manusia biasa. Angghep manusia biasa dalam parètongan sobung penilaian sebagai orèng wali, ko-ponapa, ko-ponapa, ponapa polè èangghep sahabat. Sahabat bhâi bâdâ ka'dinto sè sabbhân malem rutin èjâgâi iblis kaangghuy asholat tahajjud. Iblis ajâgâi kaangghuy sholat tahajjud. Pasèra? Ka'dinto sahabat sè anyama Abu Sufyan. Nah, ponapa pottrana sè asmana Muawiyah pola? Bâdâ Muawiyah bin Abi Sufyan, ponapa Muawiyahna, ponapa Abu Sufyanna ka'dinto dhân kaulâ ta' sempat nèngghu polè. Antarana sè kadhuwâ ka'dinto, sala sèttongnga rutin èjâgâi iblis. Jâgâ, jâgâ, jâgâ ghâllu, sè atahajjudhâ. Iblis sè ajâgâi. Karena ponapa? Karena akan ditimbulkan di dalam hatinya orèng sè ka'dinto perasaan dirinya lebih baik daripada orang lain. Moga-moga bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ tidak akan tertipu terhadap pengaruh-pengaruh iblis. Sanajjân tipu daya iblis ka'dinto merupakan tipu daya yang lemah. "Inna kaidasy syaitani kana dha'ifa." Saongghuna tipu daya sètan ka'dinto lemah. Intina, sètan ka'dinto poko' èlabân sètan kala. Bhidhâ bân orèng, bhidhâ bân macan. Jhâ' ghusè ka macan, dhâng-sakadhâng alabân mothak marèngès. Mo-temmo èlonca'è mothak sarajâ-rajâna. Marèngès jhughân. Sètan ka'dinto poko' èlabân mennang, bhidhâna. Mon alabân macan, nah, tekka èlabân belum tentu, bisa-bisa èontal ka adâ'. Alabân orèng, èngghi ponapa polè. Lemah ka'dinto. Poko' èlabân kala. Aponapa ma' bânnya' orèng ta' noro'? Èngghi karna ta' èlabân, ghudhâ'ânna sètan ta' èlabân. Abâ'na lesso. Sè asobuwâ padahal ampon abân, ètorodhina ghâllu. Mè' ghi', anu, mè' ghi' bâdâ sakejjhâ' aghi', èko. Sèngghâna pas talambâs ongghu sobbhuna. Bilâ talambâs sobbhuna, mon ghi' enga' maca istighfar, "Astaghfirullah, dhu la matto arè. Astaghfirullahaladzim, la ta' kèta songghu sèngko'." Ka'dinto, "Astaghfirullahaladzim," èko mon ghi' timbul ka'dinto. Dhâng-sakadhâng pas, "Adhu, ongghuna la temmo tèra'," èko. Katon tadâ' kastana, mala ngoca'na ongghuna la temmo tèra', èsambi èghibâ ala' ghellâ' è dâlem atèna. Ka'dinto, jhâ' sakènga'a. Insyaallah, kabhendhuwânna Allah Subhanahu wa Ta'ala bhâkal tèbâ dâ' ka orèng ka'dinto. Ghân ka'dimma rajâna, ghân ka'dimma kènè'na, ka'dinto sadhâjâna Allah Subhanahu wa Ta'ala sè nantowaghi. Wal maqalatu tsalitsatu, wallahu a'lam bissawab. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obâ ngèrèng du'ana, obâ. Bi' Hindun ngèrèng du'ana. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan katsiran thayyiban.